Mo tini watwi ni jora phano, watwi bai nobormani jora. Mo jorao ang bisi kok kolok saliya. Chwng sudu boni bagwino ei prothom আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে গড়িয়া তের হচ্ছে, এটা নয়। Chini 151 number je bubagra, স্বর্গীয় মহারাজা দন্ন মাণিক্যনি amalni simi Tripura hasteo chwng tabuk chini 20 dopha mo Tripura hasteni hani bwsarok kwbangma jonojatirok chwng Goria ter khlai tonglaio, Goriano chwng mani tonglaio. Chwng sudu ADC hapang wansukha, Goriano rwgwi taklaino prothom Tripura hasteo Goria mwtaino rwgwi Tripura rajyo sorkarni official holiday salsa tongmani ebong jotto shikha protisthan, jotto school nok, primary school ni simi university porjonto obo saltam tongmani, takalai hinkai bubagrani wansukma bai ADC ni office, rajyo sorkarni office, taklaini simi hinkai salni holiday wngkha. Boni mul karon no wngkha Tipra Motha wansukha, Goria chini hukumu, chini mukumu, Goria chini kristi, chini sanskriti, Goria bai chwng chini sinimung tongo. Sudu mo Goria simiya, Ter wngthung, Khar Songrama wngthung, Biju wngthung, Buisubo haino, taklaino puila chwng ADC hapang, har Buisuni dino chwng office chuti ghosona khlaiya phano, Buisuni dino chwng salsa office chuti ghosona khlaijakha. Taklai ADC hapang 44 ta sub zonal no ADC ni financial assistance rwui, financial aid rwui, chwng tongthotok chathotok khaiwi Goriano diyainani bagwi chwng siddhanto khaijakha. Jotto sub zonal no motamuti miya jora Goria ter paikha. Ang tini ni mo watwi bai nobar bai mo jorao kwbangma kok sana tongphano, tai bisi kok saliya. Tamoni himale chwng boni bagwino ma wansugo, niropekkho babe takalai bubagrani kaisa direction tongo, bubagra dagimani tongo, takalai puila chwng kom rang bai sub zonal level o Goria ter khlaijaknai ebong bwskangni 2023 ni 21 tarik April jokhon chini teisa Goria phaiphinai, aphuru tebo naithotok khaiwi, tebo jak jomok khaiwi chini Goria ter khainani bagwi bubagra wansugwi tongo. Tebo rang kwbang chwng sub zonal level o chini ADC ni fund theke chwng bokjaknai. Boni bagwi takhorok bukhorok bubagra chwngno direction rijak, taklai chwng Goriani swkang chini buma songno, chini bwrwi bodol songno rignai borok kunu kunu sub zonal khnakha advance borok mo rang baino, mo rang baino kwbangma khorosno bachi rwui, bishesh khaiwi Ambassa sub zonal oro taklaini mo Goria tero chini kwrwi sadongni bororokno, BPL family ni bororokno, randi burima songno, bwsa tongphano bwsa nayarok, amtwi hai gorib rokno rignai bakjak hapo. Tabuk bubagra ghosona khaikha miya Khowaio, takalai 20,000 bwrwi bwsano rignai borok rwnai, ebong bubagra sao kok khai kok bwskangni 2023 o hwnkhe 50,000 Tripura hasteo chini bwrwi bwsarokno rignai kangsa kangsa khai magna baknani ghosona khaijakha. Boni bagwino chwng ma sao takhurok, chini yaphao tabuk Tripura hasteo chwng Tiprasa wngphano chini yaphao rajyoni sasonni khomota kwmai thangkha, obono kiphil tubunani bagwi tei waisa chini yaphao chini sason tubunani bagwi tabuk bubagra chaitogwi tongo. Ang ani paithago mo Monu sub zonal ni jotto sub zonal development committee, sub zonal ni authority rok, mo amchaini takhuk kaham, bukhuk kaham song, norok nobar no kiriyawi, watwi no kiriyawi, watwi manjagwi, nobar manjagwi, Goria terno naithok khe tini oro ter palaina hwnwi tabuk bo bwkha kwrak khai tongmani norokno ang belai belai khe hambai ma yapharo. Norok bai ang ter paiyasak tong manglakha, kiphilwi ma thanai. Boni bagwi mo jorao tai bisi kok kolok saliya, aswk sawino jotonono mwtai kotor Baba Goriano khorok bomwi khulumwi ani nukhungni mo amchaini jotto borokni nukhungni chini Tripura hasteni jotto borokni nukhungni wngwi mo kwtalo takalai bisio nok brum brum hamya chaya katiri tongdi, nok brum brum chwrai khonai porinai rokno teibo sakao karwi thung, nok brum brum jotto nogono rang puisa phaimani lama kaham kai tubu thung, hamari twi phai thung, hamya chaya katiwi tong thung, aswk kai diyoino ebong tabuk je chwng Tiprasarok, ani bwsarok tabuk je chwng san tongmani, obono bo chwng Baba Goriano bwskang twino sanlainai kha khaio, Baba Goria chwngno yak bukcha khaiglak. Jotono haino hai mo salo tini amtwi hai salo norokni thani ang paiphlaiya khulumung rohorwi ani kok samani mwthakka. Jotono hambai, hor kaham.